Sebagai bukti yang bahwa Allah telah memberikan kepada hambanya Muhammad sebagai rasulnya sifat amanah, sebagai bukti yang bahwa amanah merupakan sifat yang wajib baginya rasul, dikarenakan karena mereka itu para rasul. Kalau tafardukan tatakdir na pada rasul bersifat dengan khianat, adakala khianat dengan mengerjakan barang yang terlarang sifatnya adalah jazim, adakala mengerjakan barang yang terlarang yang sifatnya adalah ghairu jazim, pada hakikatnya menjadilah pertukaran barang yang jazim haram atau barang yang setengah jazim haram menjadi adalah barang yang memang wajib ataupun taat, terutama pada hak mereka itu alaihi salatu wassalam, dikarenakan karena Allah Ta'ala apabila pada mereka telah subut, bak geutanyoe juga pasti subut, karena Allah telah memerintahkan geutanyoe sebagai hamba dan umat Muhammad dengan mengikuti bagi mereka itu para rasul, adakala diikuti pada perkataan, perbuatan, padahal untuk Allah memerintahkan mengikuti perkataan dan perbuatan yang salah, hana pernah Allah memberlakukan perintah dengan mengerjakan barang yang terlarang. Dan inilah keterangan dan dalil yang menunjukkan kepada burhan wajib. Ini pula merupakan adalah sebagai landasan dasar jih untuk adalah dalil wajib dengan yang ketiga, yaitu sadak, amanah, tabligh, dan inilah yang merupakan jih dalil. Kesimpulan, dalam pembahasan geutanyoe yang ka lalu, rasul adalah manusia yang neuutus lé Allah Ta'ala kepada makhluk. Maksud neukirém lé Allah Ta'ala di antara hikmah yang terkandung di dalam jih adalah untuk menyampaikan ma uhiya ilaihi. Yang pertama, barang yang neuwahyu lé Allah Ta'ala kepada beliau, karena barang yang neutitip, yang neuyue peutroh lé Allah Ta'ala kepada Rasul, barang yang neupeutroh lé Allah Ta'ala kepada Rasul, lalu di Rasul nyan neupeutroh kepada umat, nyan adalah yang pertama tamaklumi, barang nyang neutabligh lé Rasul kepada umat kon adalah atra pribadi Rasul. Dan yang kedua, peue atra nyang na bak Rasul pula kon atra memang bisikan asoe dada Rasul itu sendiri. Karena barang nyang na pada Rasul uhiya. Satu. Dan yang kedua, sesudah dimiliki, kemudian umira. Jadi dua lapéh kebenaran. Barang benar yang pertama, uhiya. Artinya bak Nabi hana program. Kemudian semua jih hana program, uhiya mandum. Neujok lé Tuhan. Andai lheueh neujok lé Tuhan ka sigoe beutôi. Peue atra nyang na bak tuboh Rasul, sikap, perkataan, perbuatan, demikian seterusnya, itu adalah uhiya. Dan kemudian barang nyang na jih neupeutroh pula, itu juga peutroh nyan umira. Artinya dua goe beutôi Nabi, beutôi teurimong, beutôi peutroh. Sigoe teuk nyang keulhèe beutôi, ma umira bitablighi. Jadi kebenaran Nabi secara dasar yang pertama ilèe, lhèe lapéh benar Nabi niko. Benar yang pertama, barang nyang na neumiliki lé Rasulullah peue mantong perkataan, perbuatan, penetapan, itu kon perkataan, penetapan dan demikian hal ketentuan pribadi Muhammad. Tetapi adalah itu lé Allah Ta'ala neupeutroh atra nyang na di dalam tuboh beliau. Sesudah Allah neupeurintahkan kepada Rasul, neujok lé Allah Ta'ala keu Rasul neubeukali, kemudian juga tingkat yang kedua neuyue peutroh. Kalau demikian, peue atra nyang neupeutroh lé Rasul adalah kon keuheundak daripada Rasul sendiri, tetapi nyang neuyue peutroh lé Allah Ta'ala kon kira-kira galak-galak Nabi neupeutroh dan galak-galak lé Nabi hana neupeutroh. Dua kali beutôi. Beutôi nyang keulhèe nyang neuyue peutroh nyan sesuai dengan ta'rif Rasul, yaitu ma umira bitablighi. Bunoe umira bitablighi, ma umira bitablighi. Meunan sang ta'rif Rasul. Insanun uhiya ilaihi. Satu, wa umira bitablighi. Dua, ma umira bitablighi. Lhèe lapéh. Terpaham nyang bahwa Rasul nyang neupeutroh keupada geutanyoe ma umira. Terpaham hana mandum nyang uhiya na umira tabligh. Harôh meunan tamuphom niko. Hana mandum nyang uhiya umira tabligh. Wahyu Allah Taala kepada Rasul hana tatudit, hana tatudit lé. Tetapi Rasul neupeutroh, apakah seluruh barang nyang neuuhiya lé Allah neupeutroh? Atakalon bak takrif Rasul sendiri, yaitu umira bitablighi, ubena nyang neukirém lé Allah Taala bak Rasul sebagai adalah Rasul, neuyue peutroh. Tapi bék teugambar, ubena iéleumé nyang neujok lé Allah Taala sebagai adalah wahyu kepada beliau, bandum neupeutroh. Hanya meunan, karena lam bit takrif kon wa umira bitablighi. Kon na biôh niko. Tapi umira bitablighi, tamah ujong cut niko. Ma umira bitablighi. Meunyoe nyoe tapahami, nyang bahwa bak Rasulullah kon kira-kira nyang neujok lé Allah Taala kepada donya lé Tuhan, hana bandum neuyue peutroh keu umat. Hana mandum neuyue peutroh niko. Na nyang neuyue peutroh, na nyang han. Kemudian, terpaham daripada demikian, apakah memang Rasulullah hana neupeutroh lé Allah Taala nyang kon kepada droeneuh kepada umat? Na garéh wa umira bitablighi ma umira, tentu Allah punya hikmah yang terkandung. Pakon han mandum barang nyang uhiya umira bitablighi. Tetapi adalah bandum nyang ka uhiya nyang umira bitablighi ma umira niko. Na dukri pemahaman dan peugah niko, ya? Ya. Sama dengan Rasul hana sapeue na nyang neupeugét analisa keudroe. Dumpeue nyang kira-kira jih wahyu, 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 ya. Karena nama saja adalah Rasulun. Jadi sama dengan jih nyang neuuhiya lé Allah Taala sama dengan jih karena beliau itu jabatan. Kon uhiya karena dia itu nama Muhammadin. Sangkira Muhammad hana meuikat ngon Rasulun, karena bak takrif kon takrif kira-kira jih Muhammad, takrif Rasul. Ar-rasulu huwa insan. Jadi takrif kon takrif Muhammad. Meunyoe takrif Muhammad adalah kon lagée nyan. Nyang meunyoe takrif Muhammad yaitu bakri. Lagée takrif manusia, hayawan. Hayawan mana tak itu takrif Muhammad niko? Karena Rasul itu suka insanon. Meunyoe insanon takrif jih hayawanon natek. Tapi nyang takrif adalah Rasulun. Soe Rasulun? Insanon, ka tiga. Hanjeuet cok nyang kon jeunèh insan. Uhiya, nyang ka garéh beda. Kemudian dari uhiya, kon hanya keu sekadar beliau, umira. Enoh tamuphom, kuatra nyang na iéleumé bak Nabi, mandum payah peutroh. Nyoe meunan, meunyoe enoh labét. Tetapi dengan karena na tamah labét jih wa umira bitablighi, ma umira bitablighi, terpahamlah yang bahwa apa yang dibeukali lé Allah Taala kepada Rasul sebagai wahyu, yang neumé lé para malaikat, yang sebahagian hana payah peutroh, bahkan hana neuyue peutroh keu umat, yang sebahagian neuyue peutroh keu umat. Toh nyang neupeutroh, itulah ubé nyang ka troh jinoe bak watée al-yauma akmaltu lakum, nyoe ka abéh peutroh mandum. Teuma apakah nyan mandum-mandum nyang ka neupeutroh lé Rasul kepada umat nyan mandum sagai nyang neukirém lé Allah kepada Muhammad? Kon. Ka. Lalu karena lagée nyoe dasar, Rasulullah adalah neuyue lé Allah Taala bak peutroh. Maka Rasulullah langkah pertama disampaikan kepada para umat, termasuk para sahabat sendiri, neujok pula kepada para sahabat, para sahabat yang memang nyang jroh-jroh. Karena para sahabat mandum kira-kira jih nujum. Kemudian salah sidroe daripada para sahabat juga dia menyampaikan kepada ureuëng likot droe nyan. Adakala ureuëng nyang semasa dengan sahabat, adakala ureuëng nyang kemudian jih termasuk ureuëng tabi'. Salah sidroe daripada nyang ka geutanyoe maklum, yaitu Saidina Abi Hurairah radhiyallahu an, beliau menyatakan, "Neubeukali lôn lé Allah Taala dua macam ilmu. Yang semacam ilmu ka abéh lôn habisi sampai kepada manusia yang lain, tapi yang saboh teuk iéleumé hana lôn peugah keu manusia yang lain." Teuntée pakon hana lôn peugah? Karena neupeugah lé beliau, "Meunyoe lôn, lôn peugah saboh teuk iéleumé nyang neujok lé Nabi keu lôn, laqata'a hulqumi." Meunan sang dalam kata-kata Abu Hurairah. Peue makna? Meunyoe nyang saboh teuk, saboh iéleumé teuk lôn peutroh keupada ureuëng nyoe, nyoe lôn han jijamin udeb lé ureuëng payah ipoh. Kon jipoh peulaén, jipoh han jeuet ngui lé kira lôn. Meunyoe iéleumé saboh teuk lôn peuleumah, nyan ka payah ipoh lôn lé ureuëng. Pakon ipoh, nyoe han jeuet dikeubah lé Abu Hurairah, ka geupeugah nyang kon-kon. Apakah barang nyang jijok lé Rasulullah kepada Abu Hurairah salah? Meunyoe salah, bèk dia dak Rasulullah tukang jok. Ya. Pasti hana salah. Meunyoe nan, peue trang di Abi Hurairah juga hana peutroh mandum. Saboh macam neupeutroh, saboh macam hana peutroh. Pakon? Adalah hana peutroh nyang saboh macam kareuna nyoe hana jeuet peutroh. Meunyoe neupeutroh ka salah nyan. Horot salah antara pandangan dengan kejadian, salah analisa. Rasulullah kon bandum neupeutroh, kareuna pakon bandum neupeutroh? Meunyoe neupeutroh mandum peue atra nyang na bak akun Rasulullah, hak ikhtisas, maka di nyoe sunggoh Nabi dikheun hanjeuet ngui nangku. Ka. Meunyoe dari Rasulullah meunan kepada Abu Hurairah meunan, adak trok bak nyoe teungku inoe. Kiban ke? Trok bak nyoe teungku inoe, kiban peugah? Ubena nyang ka geujok lé gurèe peutroh mandum nangku. Jeuet. Pakri cit, na nyang jeuet peutroh, na nyang tinggai keu geutanyoe nangku. Ya. Mata bukti keudeuh, nyang hak tinggai keu geutanyoe hana ka abéh tapeutroh, jadilah karu. Salah barang nyan? Kon. Meunyoe salah, han geujok. Han geujok lé gurèe. Meunyoe salah, han geujok lé Rasulullah keu Abu Hurairah. Meunyoe salah, han neupeutroh lé malaikat keu Nabi. Cuma pakri cit, nyan nyang neujok, nyoe tukang teurimong teumpat. Adak trok bak Rasulullah neujok keu Abu Hurairah, meunyoe bandua phon neujok, nyan tukang teurimong layak. Adak trok bak Abu Hurairah, meunyoe neujok saboh layak, neujok saboh teuk ka reuloh. Meunurot hasabih nangku, trok laju, trok laju, sampai bak dhoi bak keuneuk bakri. Meunyoe tajok sama dengan jih kira-kira. Kon manfaat tapi nyang na mudarat. Nyoe na nangku. Nyoe nangku hanjeuet kon nangku. Mang geutanyoe, salah lôn peugah, kon nyan nyang tapeugah nangku. Kon barang nyang neukirém salah, peugah salah. Inilah makna nyang ka neupeugah lé Teungku adalah sifeuet nyang na bak Rasulullah, yaitu sifeuet adalah amanah. Amanah itu sifat. Sifat amanah nyang na bak Rasulullah, ini tuléh lam kitab geutanyoe meurunoe, sifat nyoe wajéb. Beda adalah sifat amanah kon sifat wajéb. Makna sifat wajéb baik pada Allah dan pada Rasul adalah kon kareuna ka na amanah, kareuna kai minah khianat. Kon kareuna na sadak, kareuna kai minah kizib. Kon kareuna kai minah ka na sifeuet tabligh, kareuna kai minah kira-kira peulaén nangku. Meunyoe lagée nyoe analisa teuh, gohlom geukheun sifeuet nyang na bak Rasul itu wajéb. Peue atra cit nyang makna jih? Bak Rasul wajéb sadak, bak Rasul wajéb amanah, bak Rasul wajéb tabligh, kareuna bak Rasul hana lawan sadak. Bak Rasul hana lawan amanah. Bak Rasul hana lawan tabligh. Lagée bak Allah wajéb ilmu, bak Allah hana lawan ilmu. Bak geutanyoe na ilmu, bak geutanyoe kon kareuna memang wajéb iéleumé, teutapi bak geutanyoe kareuna kai minah lawan ilmu. Na meudeungoe kan? Jadi perbedaan subut nyang na pada Allah ngon subut pada makhluk, demikian pula barang nyang subut pada Rasul ngon subut pada geutanyoe, itu beda nangku. Subut bak Allah apa nyang subut karena tidak ada lawan. Subut nyang subut pada makhluk karena hana lé lawan. Hi, pandangan sama cit. Nama sama. Nama sama nangku. Sidroe ureuëng nyang kaya, peue takheun? Ghaniyun. Ureuëng nyang carông? Alimun. Bak Allah juga na nama Alimun. Nama yang sama, hakikat ilmi beda. Hakikat ilmi bak manusia karena ka hilang jahli. Hakikat ilmi pada Allah Taala karena adam jahli. Meunyoe hakikat ilmi bak manusia karena ka gadôh jahli, hana teututup kemungkinan bak saboh saát igisa lom jahlon. Hana teututup kemungkinan, iwoe lom sigoe teuk jahlon. Pakon keu iwoe sigoe teuk jahlon? Karena bak geutanyoe na jahlon. Bak Allah Taala ilmu nyang ka na bak Allah beurangkajan han troh jahlon. Pakon? Karena tukang gisa sidroe teuk hana bak droeneuh nyan. Ya. Maka geukheun teuk ubena ilmu nyang na bak Allah Taala, meunan sadak, amanah, meunan sifeuet, kudrah, iradah sampai seuleuh, nyoe mandum kadim nyang na bak Allah Taala nangku. Artinya makna, bak geutanyoe jih kon kadim. Pakon? Karena adalah wujud bak geutanyoe watée ka gadôh Adam, dan wujud bak geutanyoe seumeuntara dang-dang troh Adam. Tapi bak Allah Taala adalah wujud kon kareuna hana lé Adam, dan wujud bak Allah kon tapreh pajan troh Adam. Pakon? Kareuna bak Allah hana Adam, ya, pakon wan kon. Na Adam bak Tuhan kon? Hana. Wujud mustahil, wajéb bak Allah wujud mustahil. Ya, nyan kan kon. Jadi bak Allah hana sifeuet Adam. Meunyoe hana sifeuet Adam, tinggai sifeuet wujud. Awak ka tinggai sifeuet wujud, di likot jih hana Adam, wujud itu qidam. Mengingat hana sifeuet Adam, wujud nyan sampoe keu wujud, geukheun teuk wujud nyan baka. Itulah nyang geutanyoe meurunoe-meurunoe biasa qidam baka nyan. Ha, jadi meunan peue atra nyang na bak Allah qadim dan peue atra nyang na Allah baka. Peue-peue nyang na nangku, adakala nyang qadim nyan adalah barang nyang wajéb, adakala pula nyang qadim nyan barang nyang hana bak Tuhan. Barang nyang hana pih qadim, peue qadim? Peue qadim? Qadim na. Aneh nangku. Peue keucik qadim? Qadim hana, bék qadim na nangku. Ya. Meunyoe nyang na qadim na nyan. Meunyoe nyang hana, qadim cit, peue atra qadim? Hana. Aneuk bak Allah hana. Nyan hana aneuk qadim. Kon di likot hana aneuk na, na aneuk. Kon bak ujong hana aneuk na harapan na, baka. Jadi hana aneuk bak Allah, qadim baka. Teutap likot barangkajan pajan phon hana aneuk. Hana cit pajan phon, teutap hana, teutap hana, teutap hana. Karena di likot hana iduek sifeuet, sifeuet na. Pajan na harapan na aneuk bak Tuhan, barangkajan hana meurumpok, karena sifeuet na aneuk bak Tuhan adalah hana. Jadi begitulah kira-kira garis perbedaan nyang teuka meurunoe jeuet keu mukhalafatuhu lil hawadis, atau jadilah kira-kira laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Karena tanyoe han troh tajangkau kepada laisa kamitslihi, tajangkau mantong kepada adalah qiyamuhu binafsih. Ha, kemudian apabila qiyamuhu binafsih juga tanyoe han ék tameuhayati, meunyoe laisa kamitslihi leubeh lom han ék tahayati nangku. Ha, jadi meunyoe meunan, adapun burhan, keterangan nyoe adalah keterangan kon untuk subut. Semua tiam cukot wa amma burhan, burhan nyoe kon dali nakli. Tetapi semua adalah itu dali akli. Adakala nyang meuikat dengan Allah Taala dali nakli, dali akli, adakala nyang meuikat dengan Rasul dali nakli, dali akli. Meunyoe ngeumeuikat ngon Allah Taala untuk peue atra nyang na, dali jih nakli. Alheuh nyan geuikot sertakan dengan dali jih akli. Bék na teugambar nyang bahwa Allah Taala adalah Ahad, sabet sidroe Tuhan ngon dali akli. Tetapi subut sidroe Allah Taala ngon dali nakli. Dengan bahasa nyang tanyoe kheun, dali nakli lisubuti, dali akli untuk isbat ma sabata. Nah, dali nakli lisubut, toh dali na kaya Tuhan. Wa huwal ghaniyyu. Toh dali Allah Taala sidroe, qul huwallahu ahad. Toh dali Allah Taala teuga, ala kulli syai'in qadir. Jadi sama dengan subut teuga, subut carông, subut droe neupeugah Tuhan. Adapun geuikat dali akli, toh dali bukti Allah Taala itu sidroe, nyan teutuléh lam kitab nama. Sangkira na dua, sangkira na ureuëng peujeuet, ujong meunyoe kon dua tasasot, nyan mandum dali nakli ni, dali nakli. Dali nakli kon keu subut. Sehingga bék takheun han jeuet ngui tauhid deungon dapeuet dali nakli. Pakon? Kareuna geuneuk peusabet barang kadim ngon akai. Ya, meunyoe meunan muphom, nyoe meunan ujong nangku. Ya. Tapi bék meunan muphom nangku. Subut peue nyang subut bak Allah ngon droeneuh. Droeneuh peugah mandum. Nyang na neupeugah na, nyang hana neupeugah hana. Nyang jeuet na neupeugah jeuet na, nyang jeuet hana, peugah droeneuh. Lalu subut peue atra nyang subut bak Allah Taala dan nafi peue atra nyang nafi bak Allah Taala bin nakli. Meunyoe dali nakli han tapatéh sama dengan di geutanyoe han tapatéh Quran hadis nangku. Adapun dali akli kon untuk subut, mengisbatkan barang nyang ka subut nangku. Ya, mengisbatkan barang nyang ka subut. Meunyoe mengisbatkan barang nyang ka subut, barang nyang ka subut taisbat, peue atra subut. Meunyoe subut nafi, geutanyoe taisbat nafi. Meunyoe subut kira-kira jih, kira-kira kon nafi, nyoe taisbat kon nafi ini. Nyang ujong-ujong jih meunyoe keudeh meunyoe na makna bakri, itulah ujong-ujong makna la ilaha illallah. Jadi makna la ilaha illallah kon mengaku nyak na, kon mengaku hana nyak bèk hana, nyak bèk na, kon aku. Hana payah roh geutanyoe tukang mengaku. Peue cit nyang droe buet mengaku lé geutanyoe barang na dan mengaku na, pakon barang na dan mengaku na. Ujong karena barang na mengaku na, pakon? Karena na, kon nyak bèk na, aku nyan takai-takai kon ko. Pakon barang na taakui na, karena na. Barang hana akui hana, pakon taakui hana, karena hana. Barang na han diakui na. Barang hana han diakui hana, nangku. Nyang teuh jarang, nangku. Nyang teuh beutôi. Barang na akui na, barang na han jiakui na. Teuh beutôi? Barang na akui na, beutôi. Barang hana akui hana, beutôi. Barang na han akui na, salah. Barang na ka takui ka lagèe na, salah cit. Nyan saboh sagai nyang beutôi. Barang na akui na lagèe na. Barang na han akui na, salah. Barang na akui na ka lagèe na, salah. Itulah tauhid nangku. Meunyoe nan, geutanyoe taakui Allah Taala na zat, na sifat, na kiban harôh taakui. Kiban? Kiban atra nyang na bak Tuhan nangku. Peue atra nyang na bak Tuhan. Bandum nyang ka neupeugah bak ureueng ahli nyang na bak Allah Taala adalah beda dengan nyang na. Pakon? Karena na nyang na bak Allah Taala itu adalah wujud mutlak lam kitab tuléh. Wujud lidzat, kon wujud bil ijad. Na kon payah peuna. Meunyoe na kon payah peuna, sama dengan dijih barang tersebut na kon payah peuna. Geutanyoe adalah peue atra nyang na, na ngon payah peuna. Meunyoe na bak geutanyoe na ngon payah peuna, na bak Allah Taala na kon ngon payah peuna, kiban ringkat nyang muphom, na bak geutanyoe payah peuna, artinya payah ilée peugadôh hana. Na bak Allah Taala hana payah peuna, artinya bak Allah hana sifeuet hana. Meunyoe hana payah peuna, peue atra ujong, hana payah beuet nyak carông, hana payah mita rezeki nyak kaya, hana payah meuubat nyak puléh. Itu makna jih. Meunyoe kira-kira payah mita péng nyak kaya, payah tajak beuet nyak na iéleumé, payah mita memang ubat nyak item puléh nangku. Sama dengan payah mita péng nyak kaya, peue muphom nangku? Pajan phon kaya nyoe? Nyoe, pajan phon kaya? Pajan teuneuk lheueh gasien nangku nyan, keunan nangku. Kok keunan nangku? Gasien, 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 tung dipakai kaya. Nyoe keunoe phon ni. Ya. Jadi, sama dengan di geutanyoe meupat uram. Peue muphom? Meunyoe nan, bak geutanyoe meuikat ngon dameun. Nyoe nan nangku. Na ureueng meuikat ngon dameun, ada kala pajan na 2022 lahé. Nyoe likot Adam, nyoe na toko, pajan na 2022. Jadi, ka meuikat ngon dameun. Meuikat nyang keudua, ngambang teungku. Ngambang na, hinoe na, hideh na, hideh. Tapi menentukan na kan harus satu tempat. Ada kala meunyoe ka na hinoe, hana daerah laén. Meunyoe ka na bak daerah laén, hana daerah hinoe. Jadi sama dengan meunyoe na geutanyoe meuikat ngon dameun pajan na. Peue lom meuikat? Meuikat ngon teumpat, pat na. Peue lom meuikat? Kiban na. Ya. Jadi nyan lhèe boh tacok. Nyoe nan na Allah. Hana meuikat pajan. Hana meuikat pat. Hana meuikat kiban. Nyoe keunan aku tu. Jadi, lagèe nyoe, nyoe nan kiban hana na teumpat. Iya, karena Allah hana teumpat. Allah nyang hana teumpat, enteuk geutanyoe na teumpat Tuhan hana. Pajan hana teumpat? Hana teumpat. Kiban teumpat aku. Itu nyang beutôi tu. Allah hana teumpat. Geutanyoe enteuk geutanyoe pat, hom tanyoe. Beutôi? Na teumpat Tuhan hana. Pajan jaweueb hana, pajan hana teumpat? Karena Tuhan hana teumpat. Beutôi? Beutôi. Na Allah, na. Na teumpat, na. Pat ipulen. Nyang teureubot Tuhan na teumpat. Iko nyang geuteumpat sidroe geuh. Beutôi salah? Kiban, kan? Nyoe pun nyang payah kaji-kaji nangku. Meunyoe nan sang-sang hi sagai meuteumpat Tuhan. Sang-sang hi nangku. Pajeuet sang-sang hi, karena tapeulajari keupada tutoe nyang neupeugah lé Tuhan teuntang nyang deuh taeu lé tanyoe nangko. Karena deuh taeu lé tanyoe sang-sang hinan bak neupeugah. Teutapi nyan adalah kon nyan nyang itunyok keupada, itunyok lé kalam zati nangko, kalam nafsi. Kalam nafsi Allah Taala na, Allah Taala na kalam. Bak watée Allah Taala nyang sifat neuh kadim, bak watée kalam Allah nyang kadim, watée neupeugah nyang bahwa lôn na, watée neupeugah lôn di langét, langét na nangko. Kalam nafsi na langét? Pane langét? Meunyoe na langét ka sigoe kalam Allah Taala ngon langét, ka mandua kadim nangko. Teuma kana tangieng jinoe dalam Quran, "Amintum man fis sama," teujalok teuntang lé geutanyoe teuh lheueh beugöt langét barô kheun. Teuma hai nangko. Mai pakri kiban damoh makna dalam Al-Quran, itulah makna Quran, makna kalam lafzi. Undang-undang tafsir hanjeuet mupok makna lafzi dengan makna kalam nafsi. Meunyoe mupok hanjeuet nangko. Hana mupok hanjeuet nangko. Ya. Kemudian sebagai bukti wajib amanah bagi mereka itu alaihi salatu wassalam, fali'annahum, karena mereka itu lau khanu. Ya, anu kala. Nyan peue makna amanah nangko? Makna amanah lau khanu, lé geuilak di teungku bi fi'li muharramin. Jadi meunyoe nan khianat adalah dengan kerja hareuem. Na peubuet hareuem, nyang maklum bak tanyoe khianat, ijok péng hana tajok po, kan nyan, kan? Nyan sagai khianat nangko. Tapi nyang makna khianat adalah bi fi'li muharramin au makruhin. Asai na peubuet makruh, na peubuet hareuem, geukheun, padum droe ureuëng nyoe nyang hana khianat nyan. Di droe teuh na. Akui hana akui, kita adalah hana amanah nangko. Nyang geumeukeusut deungon lam bab nyoe, teuma amanah meunurot geutanyoe manusia cit meusigoe hana meutuka patong péng, nyan meunurot geutanyoe nangko, nyan nyoe nangko. Tapi meunurot lagée nyan keu amanah bak Rasulullah, kon nangko. Nyoe nan bak Nabi po tra, meukruh hana neupeugét. Ulam nyang tingkat hareuem, hana bak Nabi. Jadi, meuneupeugah teuk sangkira Nabi nyoe na sifat jih adalah meusifeuet deungon khianat. Ngon peue jeuet keu khanu? Bi fi'li muharram. Geukeureujakan barang nyang larangan jazim. Atau deungon neukeureujakan barang nyang larangan ghairu jazim. Barang ghairu jazim takeureuja, desya hana. Tapi peubuet-buet nyan sama dengan jih sia-sia. Rasulullah jangankan barang hareuem, barang makruh hana. Meunyoe lagée nyoe memang na bak Nabi, lanqalabal muharramu, sunggoh meutuka barang nyang hareuem atawa barang makruh jeuet keu taat. Meunyoe Nabi pernah neupeubuet buet hareuem, sama dengan hareuem nyan jeuet keu taat. Meunyoe Nabi neupeubuet barang makruh, sama dengan makruh nyan jeuet keu taat. Pakon makruh nyan jeuet keu taat? Nyang peurtama, jeuet keu taat bagi droe Rasul sendiri, karena geutanyoe neuyue lé Tuhan ka seutôt Nabi. Nabi ka geupeugah hareuem. Sama dengan yue seutôt droe keuh ka peubuet hareuem, nyan na pahala Nabi ka geupeubuet. Ha, jadi ini sudah aklan nyan. Secara akal, apabila ka tapeugah nyang bahwa bak Rasulullah na neulakukan barang salah, na neulakukan barang nyang hana beutôi, kemudian baik kira-kira pelanggaran dalam aqwalihim atau pelanggaran dalam af'alihim, tindakan yang dilakukan dengan kerja atau tindakan yang dilakukan dengan perkataan. Dan kemudian meunyoe tapeugah lagée nyan pakri, karena ka neuyue lé Tuhan, wala ya'muru ta'ala bi muharram, Allah tidak pernah menyuruh dengan barang hareuem. Asai barang hareuem, kira-kira neupeugah, bék tapeutroe-peutroe droe deungon barang nyang lôn tham, bék tapeubuet barang nyang ka lôn larang, dan hana neutham lé Allah Taala deungon barang nyang peubuet deungon makruh. Meunyoe dua peue hana Allah Taala neuyue barang hareuem hana, neuyue barang makruh hana, meunyoe meunan hanjeuet na barang hareuem dan barang makruh bak Nabi, karena Nabi ka neuyue ikot. Meunyoe bak Nabi na barang hareuem dan barang makruh, Nabi ka diikot, sama dengan ujung-ujungnya Allah Taala memerintahkan geutanyoe sebagai umat, sebagai hamba neuh, neuyue ikuti barang nyang terlarang. Ha, kemudian inilah dali sebagai dali akli yang menyangkut dengan keterangan amanah. Keterangan sadak di likot ka lheueh na, dan geutanyoe ngieng uroe nyoe adalah keterangan. Nyoe adalah dali akli. Adapun dali nakli, dali nyang neupeugah lé Allah Taala adalah Rasulullah itu beutôi, itu sudah na dali nakli sendiri ni. Adakala kalam Allah nyang nyatakan, adakala neupeugah lé Allah Taala dengan kata-kata, adakala neupeugah lé Allah Taala dengan buet. Rasulullah kan peugah, "Inni rasulun ilaikum." Apakah beutôi neupeugah droeneuh rasul? Beutôi. Pakon keu nyoe nan? Karena droeneuh nyoe uhya. Tatanyong bak ureuëng peugah droe nabi duek nyoe, apakah nyoe beutôi Teungku? Hai meunyoe na uhya Teungku. Maka hana tateupeue nyoe karena teuh hana uhya, hana rayeuk su di ateueh nyoe lôn wahyu keupada ureuëng jinoe jeuet keu nabi Teungku. Jaminan Allah Taala hana neuwahyu lé meusidroe pih keupada ureuëng laén. Meusidroe hana lé, karena ka lheueh neupeugah keu droeneuh, yaitu Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin. Meunyoe neukirém, berarti antara tutoe Tuhan ngon buet mupok-mupok Teungku. Ha, nyoe hanjeuet Teungku. Jadi meunyoe nan peugah droe nabi jinoe huköm jih sulet ilée nyang ka teuntée Teungku. Sulet peugah droe nabi. Meunyoe ka sulet peugah droe nabi, sama dengan jih bila cit tayakin lé geutanyoe na nabi seusudah Nabi Muhammad, ha, nyoe huköm jih reuloh dikeue Teungku. Kalau demikian adalah buet nyang ka sulet hanjeuet tabiarkan kira-kira teunang. Adakala sulet nyang menyangkut dengan nabi, adakala sulet nyang menyangkut dengan laén. Asyhadu an la ilaha illallah itu dasar. Jinoe ubah bék nyan kheun. Bak azan kira-kira Allahu akbar, Allahu akbar. Jinoe bék nyan kheun Teungku. Nyang teungoh keuncan jinoe kan nyan jinoe Teungku. Karena sang-sang nama sang nyata jinoe kan Muhammad jinoe Teungku. Nyang lewat TV ka padit na uroe tiang-tiang Muhammad jinoe Teungku. Maka hana geutanyoe peugah droe keu nabi Teungku. Ya. Kemudian, shin. La syakka annar rasula alaihi salatu wassalam qad amarana bil iqtida'i bihim fi aqwalihim wa af'alihim illa ma thabata ikhtisasuhum bihi an ummatihim. Qala Allahu ta'ala fi haqqi nabiyina wa maulana hingga akhir. Sigeuteupeue hana lé teuka keuraguan. Ragu hana lé Teungku. Artinya apa keucit? Minah ragu bék na lé, hana bacut lé na syakun. Teutapi pakon neucok lé Teungku mah la syakka. Wah ma. Leubeh lom hanjeuet ngui. Dan na juga hana meumada. Jadi neucok makna syakun kon takrif pribadi jih. Pakri cit la syakka, hana sigeuteupeue na teuka keuraguan. Adakala ragu jih 1%, akada ragu jih 51%, akada ragu jih 50%. Pokok jih tingkat keuraguan hana lé. Keuraguan bisa jadi 1% masih ragu. Keuraguan kira-kira jih 51%, dianggap itu ragu. Keuraguan 50-50 itu ragu. Meunyoe meunan, gadôhlah syok, gadôhlah waham, gadôhlah dhan. Balée peue gadôh? Peue hanjeuet na hana ragu lé? Hana lé situ ragu pih, annar rasula, rasul keseluruhan yang sifat jih alaihi wassalatu wassalam telah memerintahkan akan geutanyoe, qad amarana bil iqtida'i bihim. Allah Ta'ala hana ragu lé teuh bahwasanya Rasul alaihi wassalatu wassalam telah memerintah, ya Allah, akan kita bil iqtida'i bihim. Allah Ta'ala ka neupeurintah seutôt Rasul. Ati'ullaha wa ati'ur rasulah. Jadi, meunyoe meunan apabila Rasul ka neupeurintah bak geutanyoe neuyue ikuti lé Allah Ta'ala, neuyue ikuti pat fi aqwalihim, neuyue ikuti pula fi af'alihim. Tutoe Nabi neuyue ikuti, demikian pula perbuatan Nabi neuyue ikuti. Kiban Nabi peubuet, tapeubuet, kiban tutoe Nabi peugah, taseutôt. Keupeue nyan leungkap alam nako. Meunyoe hana neupeugah pada aqwalihim, wa af'alihim, meunyoe hana ri, hana seutôt nako. Teukecuali ureuëng nyang mana masa Nabi dan nyang di Makkah pih deh nako. Adak geutanyoe na ureuëng di Aceh, geutanyoe hana meuteumé cit nako. Jadi, meunyoe nan di geutanyoe nyang kon sekeliling Rasulullah dan kon semasa Rasulullah, tateurimong dengan aqwalihim nako. Ya. Tateurimong dengan aqwalihim. Ya, nyebut bunyi cit macam nako. Geutanyoe tateurimong dengan aqwalihim, tateurimong tutoe Nabi. Padit droe nyang bak watée keuneuk abéh umu Rasulullah, ubena geutanyoe neuwasiet lé Nabi mandum nyang kira-kira kalau lahé, padit droe na nako. Sidroe hana nako. Pakri cit Rasulullah neukeubah tutoe bak sahabat. Rasulullah neukeubah tutoe, sahabat neukeubah tutoe Nabi bak tabi'in. Jadi tutoe-tutoe nyang keusampai hana nako. Sama dengan mengikuti tutoe jinoe Kana jinoe nyoe meuikat ngon tutoe ureuëng wateuh, ureuëng wateuh meuikat ngon tutoe wateuh, tutoe wateuh ngon tabi', tabi' ngon kira-kira ngon sahabat, sahabat ngon Nabi, sama dengan nanti taseutôt tutoe ureuëng jinoe nyang tukang mé tutoe Nabi, sama dengan inilah makna nyang ka meunyangkot qad amarana bil iqtida'i bihi fi aqwalihim. Kan iyue nanti. Nyan nan, bék tiak pike nyang bahwa langsong tateurimong deungoe tutoe Nabi lé geutanyoe, meunyoe tutoe hana teurimong langsong, buet. Maka kiban neupeubuet. Buet Nabi hana taeu, tutoe Nabi hana tadeungoe, tutoe ureuëng laén hana até. Takot ka ubah bacut lé sahabat. Trok bak tingkat nyan sehat ke? Meunyoe leumah seumiké Teungku hana gét jeuet ka geutamah lé sahabat. Meunyoe geutanyoe sahabat hana gét jeuet dan ka geutamah. Meunyoe geutanyoe jinoe padub ribée goe teuk gét hana jeuet Teungku. Nyoe dalam sisi langsung bertemu Rasulullah dengan sahabat. Geutanyoe sadub-sadub gét tapi hana taeu Teungku. Ha, maka peugah lé Nabi adalah, lé geutanyoe adakala taseutôt buet lôn, "Sallu kama raaitumuni usalli," nyang meuteumé-meuteumé ngieng. Nyang hana meuteumé ngieng, peugah Nabi, apabila droeneuh neuseumayang, kemudian fakabbir. Kemudian taleueh tabaca Al-Fatihah, alheuh nyan summarka', summa, summa. Tapedomani tanyoe Teungku, fakabbir, tatakbir. Kiban watra, kiban tarukuk, kiban semua jih. Nabi neuyue rukuk sama dengan nyang neupeugah Nabi rukuk. Kiban nyang gét rukuk dan kemudian nyang teuh nyang keu rukuk. Ha, dengan sendiri jih neupeugét analisa lé ureuëng nyang peugét analisa. Kalau demikian neupeurintah lé Allah Taala geutanyoe deungon taiqtidak dengan mereka itu rasul, taikuti fi aqwalihim dan taikuti fi af'alihim. Seakan-akan nyang beutôi buet nyang seutôt buet Nabi, yaitu ureuëng nyang teumeu, nyang seutôt tutoe Nabi, ureuëng nyang teumeudeungoe. Dan neupeugah di jinoe, ilôn lôn seutôt buet Nabi, pajan lahé neubarô peue sigoe Nabi Teungku. Jan ke? Jadi jidustakan tutoe droe-droe Teungku, hana mungken Teungku. Ha, karena tanyoe hana tadeungoe, hana takalon Teungku. Tetapi adalah tadeungoe peugah lé ureuëng laén Teungku. Kon babah Nabi. Kemudian kira-kira takalon juga hana mungken. Pakri nyang takalon adalah tutoe Rasulullah, nyang tadeungoe adalah tutoe Rasulullah. Kemudian, illa ma sabata ikhtisasuhum bihi an umamihim. Terkecuali nyang han jeuet seutôt. Nya, nyang tahu nol. Terkecuali nyang hana jeuet seutôt, ma sabata ikhtisasuhum bihi an umamihim. Barang nyang khusus keu droeneuh nyan hana rhoh umat. Nya, nyoe kan. Nyoe keuh wa umiru bitablighi, ma umiru bitablighi nyoe. Nya. Nyan barang nyang hak Nabi, nyoe hana peue jampu nyoe nyoe. Ikhtisas Rasulullah, neupeugah, nyan ureuëng inong aneuk angkat teuh hai Muhammad sebagai rasul, nyan ureuëng inong nyan keu lôn peugét keu ureuëng inong gata. Ya peugah saleh. Yue keubah ureuëng inong nyan bak jih, alheuh nyan cok keu gata nangko. Nyan hak. Hak Nabi, bék taseutôt lé tanyoe nangko. Nyang ureuëng inong droeneuh peugah lé agama keu lôn, piôh. Bék troh keunan. Itulah hak ikhtisas. Nyoe nyang menyangkut dengan amaliyah zahiriyah. Nyang menyangkut dengan amaliyah batiniah, pakriban, pakriban, nah hak ikhtisas Nabi nangko. Jadi meunyoe meunan, meunyoe hak ikhtisas amaliyah, hak ikhtisas kira-kira batin, tasampaikan kepada nyang kon buet, ha, nyoe kheueh meuteumé risiko nangko. Neukheun lé Allah Taala meunyoe pada keuteuntuan hak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peue Allah Taala nyatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Tanda Allah Taala neupeugah neuyue seutôt Rasul, peugah sigoe Muhammad bak hamba lôn, "In kuntum tuhibbunallaha," meunyoe droeneuh ureuëng memang neusayangi, neuakui, dengan bahasa laén, meunyoe droeneuh ureuëng mengakui nyoe Allah, tetapi fattabi'uni, peugah sigoe. "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni," nangko. Nyoe fattabi'uni ni kon ni Allah Taala nangko nyoe. Ni, ni Muhammad nyoe. "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Kon nyang bahwa meunyoe droe memang neuseunangi, neuimani, neupatuhi Allah Taala, neuseutôt lôn kheun Tuhan. Nyoe item Teungku. Pakon cit kheun Nabi neuseutôt lôn Teungku. Meunyoe nan, meunyoe kon Nabi taseutôt, nyoe kira-kira ka taplueng daripada peurintah Allah Taala. Dan nyang keudua, Allah Taala ka neuyue seutôt Nabi. Anté ka neuyue seutôt Nabi meuikat ngon atra likot, tanda bak Nabi hana gét. Seukira bak Nabi na nyang hana gét, sama dengan Allah Taala ka neuyue seutôt buet nyang hana gét Teungku. Keumudian tinggai teuk nyang bahwa bak bahasa nyoe seupakat mandum yue seutôt Nabi. Nyang mungken jeuet keu tét-tét dawa kiban cara seutôt. Nyoe keuh nyang dawa Teungku. Seakan-akan meunyoe kon langsong ta-eu, langsong tadeungoe, kon seutôt Teungku. Pakri cit, neupeugah Nabi langsong bak tanyan. Kon seutôt Teungku. Nyoe kon seutôt, bisa jadi nyoe, bisa jadi kon Teungku. Meunyoe geutanyoe teuh ta-eu nyan hana miseue, maka geukheun seutôt. Meunyoe geutanyoe teuh ta-eu nyan hana sapeue dan muphom, sama dengan kon seutôt Teungku nyan. Nyan lawan ngon Nabi Teungku. Bahasa Nabi meusikrek hanjeuet teuh, seutôt yue tanyan Teungku. Ha, nyoe item Teungku. Pakri cit, kiban tanda seutôt Nabi, jak bak ureueng laén. Nyoe kiban makna kheun Nabi meunoe. Tuk tapatéh. Tapatéh bahasa bunoe, meunyoe tapatéh bahasa bunoe, buet nyang bagoe Teungku. Teuntèe tapatéh bahasa ureueng ulah Teungku. Tapatéh bahasa ureueng ulah Teungku. Anté ka tapatéh bahasa ureueng ulah, kon lé tapatéh bahasa Nabi. Meunyoe tapatéh bahasa Nabi, baca Quran, baca kitab, seutôt lagèe nyan. Meunyoe item jeuet Teungku, pakri jeuet. Jeuet. Ha, teutapi rasa geutanyoe, meunyoe musém geutanyoe di ujong-ujong tamu nyoe, han ék jeuet lé Teungku. Pakon keu nyan han jeuet lé Teungku? Karena mutu kemampuan geutanyoe untuk menganalisa, memahami bahasa Nabi dan bahasa Al-Quran ka ubit that bak geutanyoe. Meunyoe nan adalah kiban geupeugah mufassirin lé ahli-ahli mufassirin, itulah nyang taitibak lé geutanyoe. Kiban neupeugah analisa lé ureueng-ureueng nyang ahli, lagèe nyan tapeugah. Meunyoe tatem neupeugah lé Allah Taala, nyang bahwa neupeurintah ikot droeneuh, dan neupeugah Nabi tapeugah yue seutôt gata, meunyoe lagèe nyan tapeugah, yuhbibkumullahu. Sama dengan, toh ureueng nyang neugaséh lé Tuhan, ureueng nyang seutôt Nabi. Asai ka taikuti Nabi, ka neugaséh lé Tuhan. Nyoe keuh nyan keuh. Hana peureulèe taikuti atra laén, taikuti Nabi. Pakon? Nabi ka jaminan, ureueng laén hana jaminan. Lahé soe gèt taseutôt Nabi ngon taseutôt sahabat. Seutôt sahabat Teungku hana jaminan. Seutôt Nabi ka jaminan Teungku. Pane nyoe meunan Teungku. Meunyoe seutôt sahabat hana jaminan, berarti Rasulullah hana neupeugah jamin keu sahabat kan? Tapi Nabi ka neupeugah, "Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Bak tutoe Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa rasyidin." Tutoe nyang laén, bak gata nyoe kira-kira, "Ma ana alaihi wa ashabi," meusaboh kawan peugah Nabi nyoe. Ubena nyang ka neupeugah Nabi adalah neuyue seutôt, tapi tanyoe hana rhot até keu sahabat nyoe. Meunyoe hana rhot até keu sahabat, ureueng nyang paleng lawan ngon Rasulullah adalah sahabat lé phon nyoe. Tetapi sahabat lebih dekat, lebih memahami, lebih menguasai persoalan Rasulullah. Ha, meunyoe nan, deungon taikuti sahabat, maka lahé teuh neupeugah Nabi dua ciri bak manusia nyang ateueh garéh nyang sebenarnya. Teuh garéh suasana dua ciri, "Ma ana alaihi wa ashabi." Kon nyan bak peugah 73 nyoe. 72. Neupeugah Nabi, salah satu. Nyang satu nyan neupeugah, "Ma ana alaihi wa ashabi." Sedangkan leubeh daripada satu nyan, keunan kulluhum finnar. Peue atra finnar tu? Peue atra kulluhum finnar kafé? Jeuet ke? Kan. Kulluhum finnar kan kafé nyoe. Kon kafé nyoe. Bisa jadi adalah kafé, bisa jadi masih jeuet teungku. Kon, nyoe ureueng umat Nabi akan bicah 73. Oh, saboh nyang leupah 72 finnar. Teuma nyang leupah nyan teuh ma ana alaihi wa ashabi. Dua peue tamafhom. Teuh ma ana alaihi wa ashabi, teuh nyang kira-kira fit peue makna pengertian finnar. Bèk teucok muphom kon dua finnar nyang kon saboh kafé mandum nyoe. Nabi hana meututoe kafé nyoe. Nabi neumeututoe kulluhum finnar. Ureueng hana seumayang kafé. Lam neuraka na. Ha, nyang ka. Ha, nyoe nan kulluhum finnar bisa jadi di jih finnar mu'abbad, bisa jadi finnar adalah sebagai menerima tindakan. Karena ka tinggai barang nyang neuyue tamong ilée siat. Karena hana tapatéh peue nyang neupeugah, piôh inoe sabe, keu mana-mana kulluhum. Jadi meunyoe nan bék tapike kulluhum finnar, asai nyang ka geutanyoe kafé mandum gob lagoe. Ibèk tajam that bak kafé ureuëng lagoe. Ha. Ha. Bacut-bacut ka kafé gob lagoe. Rasulullah nyang memang nyang po buet hana neukheun kulluhum adalah kafirun. Tapi kulluhum finnari ni. Apabila kulluhum finnari, itanyoe nya bék keunong atra nyan. Adakala bék keunong karena asi, peue lom nyang teudoakan bék keunong karena adalah mu'abbad, pakri cit taseutôt ma ana alaihi wa ashabi. Kiban Rasul, kiban sahabat. Makna ma ana alaihi wa ashabi, Rasul nyan na neupeubuet buet nyan. Kemudian sahabat na geupeugét program laén nyang memang bak watée Nabi hana. Itulah ma ana alaihi wa ashabi. Meunyoe singkira barang nyang na bak Nabi neuseutôt lé sahabat, kon ma ana alaihi wa ashabi kheun nangko. Tapi ma ana alaihi wa ashabi, atra Nabi, atra Nabi, atra sahabat, atra sahabat nangko. Ha, kemudian apabila lagée nyoe nyang makna jih adalah fattabi'uni yuhibbukumullah, wa qala wattaba'uhu la'allakum tahtadun. Bak ayat nyang laén neupeugah lé Tuhan, wattaba'uhu. Bandum-bandum droeneuh nyoe sibagai hamba lôn taseutôt Rasul. Nyang ka jeulaih lé, karena ayat nyoe treun keupada Rasulullah Quran, maka bandum gata, hai umat Muhammad, neupeugah lé Tuhan, taseutôt Muhammad. Keupeue taseutôt? La'allakum tahtadun. Nyoe keuhinoe keu ureuëng rhot até ureuëng tanyoe ureuëng. La'alla nyang dalam Al-Quran kon litaraji nangko, litahqiqi nangko. La'allakum, mudah-mudahan meunyoe taseutôt Muhammad na harapan meupeutunyok. Jaminan hana nyoe na nangko. Pane nangko nan, hanjeuet. La'allakum tahqiq nangko. Bék tapike taseutôt Nabi Muhammad na harapan peutunyok, tapi na harapan hana nangko. Peue makna tahtadun nangko? Atoran nyang neumé lé Rasulullah, neumé keupada geutanyoe sibagai umat, nyan atoran nyan keuh taikuti tahtadun nangko. Meunyoe kon atoran nyan taikuti, han gata tahtadun nangko. Makna tahtadun, meunyoe taneuk seutôt beumeuteumé seunang donya akhirat, seutôt jalur nyan, tahtadun. Meunyoe taneuk seutôt kira-kira jih geutanyoe beumeurumpok, peue nyang meurumpok donya akhirat, seutôt jalur nyan, tahtadun. Meunyoe kon jalur nyan meurumpok, memang han tahtadun. Han tahtadun, paleng-paleng tahtadun hinoe, singoh han tahtadun lé nangko. Paleng-paleng han tahtadun nyang taingin lé ureuëng, bak Allah hana tahtadun nangko. Ha. Cuma nyan keuh karena nyan jaminan Allah Taala supaya nyak terpeutunjuk geutanyoe. Problema nyang teujadi kira-kira ka hék tapike hana, kembali pada pokok semula. Kiban aturan Allah menyelesaikan masalah nyan. Seutôt. Tahtadun. Mudah-mudahan troh bak tujuan. Tetapi persoalan nyang terjadi enteuk terselesaikan kon lagée petunjuk nyang neupeugah lé Tuhan nyoe jalan untuk perbaiki. Rot laén tawét perbaiki nangko. Maka han tahtadun nangko. Sikureueng-kureueng han tahtadun, hi puléh, tapi adalah batén jih reuloh. Taci uji lagée peutunyok Tuhan siat nangko. Tabek le keudeh 6 buleuen tauji mantong nangko. Ci eu tahtadun boh han nangko. Nyang keu karab sithon siteungoh geutanyoe hana tahtadun nangko. Suntik na ureuëng han puléh, suntik na hideh sakét lom, ka hana tahtadun nangko. Kan salah ureuëng, hana salah ureuëng suntik nangko. Ha. Pakon hana taseutôt jalur. Seutôt jalur dek untuk sagai nangko. U seutôt jalur, ubat tapajoh, pantang beuna nyoe nan nangko. Ya, nyoe nangko. Ubat pajoh, pantang. Pajoh ubat hana pantang dua kali sakét. Gula tinggi, jieb ubat gula na, tetapi kira-kira jih saka pih jeuet keu ureuëng tapajoh nangko. Darah 280, jieb amlodipin pih na, sie kaméng pih jeuet keu ureuëng nangko. Ya, nyan han tahtadun nangko. Ha. Geutanyoe tapike keu ubat, dan pajoh kaméng plé, plé. Boh kuyue miôk hana ilham nyoe. Kon hana ilham nangko, itu kali jih tiga sen. Ban keunoe tueng ipeudôh nangko. Tapi cai tahtadun, peue tahtadun, bala nyang neujok lé Allah Taala keu umat lam donya, penyebab tetap salah. Hana laén. Kalau lôn kirém bala, lôn peunyakét gata jih, terkecuali kira-kira wa ahluha zalimun. Meunyoe asoe nanggroe kah hana gét, nyan bak watée nyan lôn kirém bala. Adat Allah, gohlom lôn peudeuh bala keupada ureuëng, meunyoe gohlom ipeudeuh salah jih ngon lôn. Gét that bahasa Nabi nyan. Neupeugah lé Allah Taala, "Lôn gohlom lôn peudeuh bala meunyoe gohlom ipeudeuh salah." Peue muphom Teungku? Salah na tapi hana deuh bala, han peudeuh Tuhan. Peudeuh bah, kon Nabi. Cuma kira-kira jih pakon ka deuh-deuh bala? Jawabannya karena maksiat ka deuh. Sidroe ureuëng hana seumayang di rumoh, hana soe teupeue pakri, neukirém bala, gohlom. Sidroe ureuëng hana puasa, neukirém bala hana, tapi ka pakat buka keudè lam buleuen puasa, nyoe ka deuh, nyan kapreh. Jadi, tanyoe meunan cit, peue atra salah, bandum tapareksa teuh. Kon bak sidroe, bak dua, bandum geutanyoe dari nol sampai tingkat ateueh pareksa, pat salah. Pat salah? Pat geutanyoe Teungku. Nyoe muphom pat geutanyoe Teungku. Geutanyoe jak u blang, mungkin salah bak peuduek barang teukiloe Teungku. Jadi, hana tamai kiloe pane salah inan Teungku. Jadi, salah geutanyoe jak u blang, bak jak u blang Teungku. Salah geutanyoe meuneuheun, bak meuneuheun. Salah ureuëng meukat, bak timbangan. Kon salah Teungku. Bak Teungku, Teungku. Pike, deh, pat that gleh dekan Teungku, Teungku. Ada peugah di yayasan Teungku. Meunyoe le takirém proposal, le. Maka na le sagai tamah. Meunyoe 15 tamah nol, padum jeuet kan Teungku. Ya. Kunci ka droe nyang salah. Na lagée nyan. Itulah salah. Hana mungkin salah bak Teungku, salah bak ureuëng peulaén Teungku. Salah bak Teungku sagai Teungku. Ya. Ka. Ada troh bak nyoe salah ureuëng umat laén, salah inan cit Teungku. Jadi, perbaiki bandum Teungku. Bandum, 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 robah seumantri. 6 buleuen tauji jinoe sampai itôb thon 2021, jikalon puléh Tuhan. Hana payah uji puléh. Kon karena nyan dah tadun peugah lé Allah Taala. Ha, teuma nyang tanyoe hana that até that nyan, nyang peugah lé ureuëng sira até Teungku. Aneh tanyoe Teungku. Ha, nah. Kemudian, apabila neupeugah lé Allah Taala lagée nyan, "Wattaba'uhu la'allakum tahtadun," peutunyok nyang geumé lé Rasulullah, sama dengan peutunyok agama ka taseutôt, kiban peuduek peudong agama, tahtadun, tujuan gata hana sia-sia Teungku. Péng hana teuböh, puléh ka na. Meunyoe han péng habéh mandum, kira-kira gata memang lagée soe teuh. Wa qala, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in, fasa'aktubuha lilladzina yattaqun wa yu'tunaz zakata walladzina hum bi ayatina yu'minun. Alladzina yattabi'unar rasulan nabiyal al-ummiyya," hingga kepada ujung nyang kon ayat nyan. Adalah dali nyang laén nyang menyangkut dengan dali nakli sebagai petunjuk adalah payah neupeugah lé Tuhan, payah ikuti Nabi. Yang pertama dengan secara langsung, yang kedua kon secara langsung neupeugah tujuan. Bunoe ka seutôt Nabi, nyak lôn gaséh ilôn. Alèh nyan neupeugah, ka seutôt Nabi, mudah-mudahan gata troh bak tujuan. Nyoe tujuan nyoe keu umum Teungku. Meunyoe ureuëng meukat troh, lagée heuet meukat. Geutanyoe nyoe troh lagée heuet nyoe Teungku. Heuet dua kali, hinoe jeuet ngui, uroe singoh jeuet ngui. Itu tahtadun Teungku. Troh bak tujuan Teungku. Ha, sama macam troh bak tujuan. Sama macam troh bak tujuan, hana meuputa. Muphom hana meuputa Teungku. Troh bak tujuan, tapi meuputa hék that Teungku. Tuan-tuan deungoe istilah nyan dipeugah lé Abu tu. Istilah nyan dipeugah sabe batée teuh beuet lé Teungku. Tanyong, nyan teuh punyueng uneuen bak kamoe beuet nyoe. Beutôi, tuan nyoe Teungku nyoe, nyoe Teungku. Punyueng uneuen lôn tuan nyoe, nyoe. Nyoe Teungku. Ha. Nyan bèk meunoe lôn tuan nyoe Teungku. Nyan teuh punyueng uneuen. Nyoe? Nyoe tamah hék Teungku. Nyoe pat puwoe likot, duek-duek payah nyoe ho. Troh cit Teungku kan. Sangkira meunoe? Nah, itu tahtadun. Hék teutawét, bak tamat pih han sempurna. Nyoe na aman mantong Teungku. Jadi, meunan peutunjuk agama leubeh leumpang Teungku. Hana tahék. Kemudian, ayat yang kedua, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in." Rahmat Allah lôn dan kemudian wasi'at kullu syai', "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in." Kasih sayang lôn kon bak sapat mantong, bandum keunong. Ubena beunda mandum kasih sayang lôn, kon keu si A, kon keu si B, kon sama dengan. Dan kasih sayang lôn kon kira-kira jih bak ureuëng kaya mantong, bak miskin kasih sayang lôn. Apabila pat nyang na nyang teujadi mandum keunong kasih sayang lôn hana leupah, pat asai mandum barang nyang teutap na kasih sayang lôn dan na rahmat lôn lé gata, "Fasa'aktubuha lilladzina yattaqun," Dan kemudian, "Fasa'aktubuha lilladzina yattaqun." Ha, keusoe lôn peugah. Hinoe, hinoe, hinoe. Tapi keusoe lôn jok. Asai ka tatakwa keu lôn, nyan kira-kira jih, nyan keuh hana preh nyan. Kalau demikian jaminan Allah Taala nyang bahwa adalah takwa itu salah satu daripada jalan untuk trok. Dan takwa itu salah satu daripada jalan untuk trok. Takwa hana mungkin terkecuali dengan neuba dan dengan neupeugah di Rasulullah. Kemudian ayat nyang laén, "Wa yu'tuna zakata walladzina hum bi ayatina yu'minun." Ureuëng-ureuëng nyang jroh-jroh pakri taleuek aqimis salah, yu'tuz zakah, dan kemudian di sampéng ureuëng nyang seumayang dan ureuëng nyang bri zakeuet nyang jroh, toh nyang gét lom, "Alladzina hum bi ayatina yu'minun." Peue atra nyang ka lôn peugah lé lôn, peue atra nyang ka lôn bri lôn, hana meusigoe pih nyang jiragukan. Salah satu daripada tanda dan ayat lôn, lôn kirém nabi, han jipeulikot. Neuyue peugah bak rasul, hana jimungkari, sama dengan jih lagée nyang ka lôn peugah, lôn yue seutôt, jiseutôt, lagée nyang ka lôn yue piôh, jipiôh. Kemudian ayat nyang laén, "Alladzina yattabi'unar rasulan nabiyal ummi." Dan juga salah satu daripada jalan manusia nyoe nyak meurumpok rahmat Allah nyang leubeh luwah, saboh, "Alladzina yattabi'unar rasulan nabiyal ummi." Jadi, antara satu dengan satu menunjukkan nyang bahwa Muhammad nyan kira-kira hana peureulée seutôt, karena Muhammad nyan kon ureuëng carông dalam tulisan, kon ureuëng carông dalam pendidikan. Tapi Allah ka neupeugah nyang taseutôt adalah ar-rasula an-nabiyya al-ummiyah. Lhée boh titel nabi itu jroh. Rasul, droeneuh nyan, di dalam rasul asai ureuëng ka jeuet keu rasul, nabi hana payah tanyong na dalam, dan droeneuh nyoe adalah al-ummi. Artinya, kon adalah sidroe ureuëng nyang ahli, kon sidroe ureuëng nyang cerdas, sehingga dengan keahlian dan kecerdasan geupeugét satu kira-kira karangan peuteubiet. Nyoe ban. Sehingga teukaji lé geutanyoe hai dan teuningini. Tapi penyebab jih karena memang ahli di dalam bekerja. Tapi Rasulullah al-ummi nangku. Makna al-ummi, kon hanjeuet neubaca Quran, tetapi Rasulullah adalah ilmu wahyu nyang na dalam tuboh Rasulullah, kon hasil dari adalah belajar. Ka hasil meurunoe. Maka ilmu nyang na bak Rasulullah kon ilmu meurunoe, tetapi ilmu nyang na bak Rasulullah adalah ilmu neubi lé Tuhan. Wahya nangku. Meunyoe wahya neujok lé Allah Taala pakri, hana payah meurunoe padit-padit thon barô jeuet, tetapi neujok lé Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun dalam teknis takalon kenyataan masa 20 sekian, 20 sekian thon. Bék teugambar meunyoe neujok sigoe Rasulullah hai neumé nangku. That ék. Tetapi peue cit karena rasul nyoe adalah po syariat. Meunyoe gata kira-kira taneuikuti barang nyang taikuti, iéleumé nyang beu-ék tadalami, sangkira siuroe gata kong ulée malém boleh jadi. Tetapi neupeugét syariat lé Nabi, 22 thon barô Nabi habéh masa. Phom-phom? Meunyoe ék sithon 2 thon gohlom sempurna gata. Sangkira lam sijeuem malém jeuet, jeuet. Tapi Rasulullah kon hana bi malém lé Tuhan, neupeutreun 22 thon. Nyan garéh maksimal nangku. Garéh maksimal nyan nangku. Ya, meunyoe garéh di luar biasa, bisa jadi 10, bisa jadi siteungoh 10, bisa jadi troh 15. Tapi itu garéh maksimal. Artinya, meunyoe 22 ka dalam pendidikan hana jeuet sama dengan jih hana item teumpat dong, nangku tireh. Ada pikiran beuna IQ sederhana 25, 22 ka lengkap. Tapi kan menunjukkan yang bahwa Rasulullah IQ sederhana. Tapi ini adalah syariat nangku. Syariat untuk diikuti, tetapi barang yang mukhalafah adat untuk pribadi nangku. Syariat untuk diikuti, barang mukhalafah adat untuk pribadi nangku. Meunyoe memang mukhalafah adat neupeugah keu syariat, Rasulullah hana peureulée hék-hék beudôh Makkah jok Madinah nangku. Neucok tanoh nyoe lé Tuhan, neupeuduek ju keudeh, siboh langkah Nabi ka troh, hana peureulée hék. Tapi syariat nangku. Kemudian, kon nyan mantong ayat ila ghairi dzalik. Pat nyang kon nyan le that, mimma yatulu tatbi'uhu. Meunyoe taneuk seutôt panyang, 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 panyang that laén. Kalau demikian adalah le peue dan le ayat yang menunjukkan kepada barang tersebut musti taikuti Rasul, nyoe adalah karena memang sisi yang berbeda dan kira-kira jih hikmah yang hana sama. Adapun meunyoe kira-kira untuk keimanan, sikrek kata nangku. Sikrek neupeugah lé Allah Taala mantong, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Hana payah peugah laén le that peue hari, ka hasé nyan sikrek mantong. Pakon? Karena adalah isi nyang disampaikan nyan le deungon niet apabila ka pasti tutoe nyan daripada Allah Taala, lé geutanyoe hana peureulée lé teukat tatroh keuraguan. Wa qad ulima min dinis sahabah darurah itba'uhu alaihi salam min ghairi tawaqqufin ala nadrin aslan fi jami'i aqwalihi wa af'alihi illa ma qama bihi dalilun ala ikhtisasihi bihi. Dan sungguh kita maklum daripada agama dengan secara nyang ka jelas. Kita maklumi nyang bahwa min dinis sahabah, watra nyang ka lheueh neuatoe, ka lheueh neupeugah lé para-para sahabat Nabi, lé geutanyoe ka tateupeue secara daruratan, itba'uhu alaihi salatu wassalam min ghairi tawaqqufin ala nadrin. Sistem sahabat niko. Nyoe makna jih, wa qad ulima min dinis sahabah. Sistem sahabat teurimong agama bak Rasulullah. Kemudian meunyoe nyan sistem sahabat deungoe bak Rasulullah, sistem tabi' deungoe bak sahabat, sistem tabi' tabi'in deungoe bak tabi', sistem geutanyoe tinggai bak takira geutanyoe kon sahabat niko, kon tabi'. Sistem geutanyoe teuka tadeungoe mantong bak nyang hak tadeungoe niko. Kiban nyang seharus jih. Dan kita telah memaklumi yang bahwa salah satu daripada agama sahabat, artinya cara sahabat menerima agama adalah daruratan, secara memang jelas, kon tersembunyi, deuh taeu niko. Kon kira-kira kiban-kiban, dengan secara terbuka deuh taeu, kiban deuh taeu, itba'uhu alaihi salam min ghairi tawaqqufin ala nadrin aslan. Yaitu langsung geuikuti lé para sahabat keupada buet Nabi, hana payah geupike lé sigoe sép, "Oh, nyoe peue kon?" Hana. Hana pike-pike niko. Ban neukalon Nabi peubuet, peubuet. Neukalon Nabi piôh, piôh niko. Sama dengan ban neupeugah Nabi keureuja, ban neutham lé geubi, piôh niko. Itulah makna jih itba'uhu darurah min ghairi tawaqqufin. Geutanyoe teupeugah pike, "Nyoe peue kon?" Beutôi peue salah? Sahabat hana meunan niko. Kan bukti niko. Bak watée Rasulullah beurangkat Makkah Madinah woe balek, watée hana jadeh haji niko. Tapi habéh awai lom niko, nyang piôh di saboh teumpat ni. Ha, kemudian Rasulullah watée hana jadeh beurangkat, ureuëng laén adalah Bakri. Ha, ka jeuet tawoe Makkah u Madinah balek kareuna hana jeuet tajak. Neupeugah Nabi, "Oh, jak tahallul niko, keu uroe niko." Meusidroe hana teupeugah niko. Neupeugah lé Ummul Mukminin, "Rasulullah bék neuyue kreueh ôk bak ureuëng nyoe niko." Pakri cit Rasulullah teubiet yue kreueh ôk droeneuh ilée niko. Ka meunan, teubiet Rasulullah ni, nyan bak teubiet Rasulullah yue kreueh ôk, han sép tukang pangkah niko. Ubena sahabat, ilong bilong kreueh, ilong bilong kreueh, ilong kreueh. Hana tanyong keupeue kreueh Nabi niko, hana niko. Ban kalon Nabi kreueh ôk, kreueh mandum niko. Jadi sama dengan inilah salah satu daripada cara sahabat geuikuti min ghairi tawaqqufin, dan nyoe salah satu daripada bijaksana Ummul Mukminin nyang ikot bak nyan niko. Kon cara Ummul Mukminin ngon Nabi bék meunan niko. Tapi masukan bak Ummul Mukminin niko. Meunyoe meunan niko, masukan nyang na bak Ummul Mukminin payah deungoe niko. Pakon? Karena memang ka lagée nyan keureunduan. Bék meunan Rasulullah neuyue jak kreueh ôk, han geuté-geuté meureuëng nyoe niko. Rasulullah kreueh nyoe mantong niko. Sama dengan kan, peue kheun bicara bil hali, hana bicara bil qauli niko. Maka bisa jadi bak geutanyoe niko, neukheun lé mi bék meunan Abu peugah keu ureuëng nyoe, meunoe mantong. Bék atô buet kamoe niko. Hanjeuet, hanjeuet meunan niko. Hanjeuet niko. Ha, Rasulullah niko kalau ubé raya sultan ni. Ha, kemudian inilah makna nyang geuseutôt daripada sahabat min ghairi tawaqqufin ala nadrin aslan. Hana geuingat-ingat lé. Pat hana ingat-ingat jami'i aqwalihi wa af'alihi. Pada seluruh kira-kira perkataan Nabi asai ka neukheun, terus asai ka neupeubuet ikut. Illa ma qama bihi dalilun ala ikhtisasihi bihi. Terkecuali nyang hana dan Nabi neupeugét droeneuh nyan pih hana brée lé, nyan nyang hana niko. Pat, yaitu barang-barang nyang dilakukan lé Rasulullah, barang nyang dilakukan lé Nabi barang tersebut adalah tetapi jeuet keu dali ateueh ikhtisasnya buet deungon nyan Nabi. Buet-buet nyang hak ikhtisas, nyan ka jeulaih. Apabila buet nyan khusus bak Rasulullah, maka ureuëng laén Nabi neupeubuet ureuëng nyoe teunang. Pakon keu jih hana geuikuti? Karena nyan hak ikhtisas. Nyoe dari phon tabicara meunoe, niko tatasek mulang niko lah. Jadi meunyoe meunan, geutanyoe ka tatiru daripada saboh buet, taingat ilée, atra nyan ikhtisas bukan aku. Ikhtisas itu dua kali. Adakala bak ureuëng laén han jeuet, adakala tingkat geutanyoe gohlom jeuet. Muphom? Barang nyan bak ureuëng laén ka jeuet, geutanyoe gohlom jeuet teuh. Maka keu ureuëng laén nyang ka jeuet ilée, keu geutanyoe nyang gohlom jeuet, bék ilée nangku. Pakri cit tamong di dalam sehingga bak jeuet nangku. Meunyoe pih gohlom watée tajok di ulôn tuan, saban lagée kira-kira seumeulhong lam tanoh roh. Jangankan udeb padé sama dengan jih meutamah kuto. Na salah lhong padé, hana peugleh tanoh ilée. Tanoh ka gleh, talhong padé. Meulheueh gleh hana teuh udeb. Meunyoe talhong lam kira-kira tanoh seupôt, dua goe teuh han udeb nangku. Ha, nyoe ka itamong lam ileumé sufi nangku. Dalam ileumé tasawuf kheun, tahalli baru takhalli baru tahalli. At-takhliyatu, kemudian baru tahliyah nangku. Nyang phon meunyoe basa geutanyoe, peugét seumeurah, alheuh nyan baru sawai seumeurah ngon geumeusot keuh. Awai geumeusot, awai seumeurah. Meunyoe na ureuëng awai seumeurah dong geumeusot, gét seuhat keuh? Ilôn kugeusot sabe bajée, ram sigoe hantom nangku. Eh? Ileumé nyan ka troh u langét. Rukon seumayang hana beutôi lom. Nyan ka gohlom rhah nangku. Rhah nyoe ilée nangku. Ya. Kemudian adalah barang nyang ka ikhtisas dengan Nabi, faqad khala'u ni'alahum lamma khala'a alaihi salatu wassalam ni'alah, wa naza'u khawatimahum lamma naza'a alaihi salam khatimahu. Toh contoh di dalam buet. Faqad khala'u ni'alahum lamma khala'a alaihi salatu wassalam ni'alah. Trok bak saboh teumpat Rasulullah neusuet silop. Sahabat meusidroe hana tinggai. Nyoe kon pakai silop, pakai silop. Neusuet. Rasulullah neusuet. Teuntée na bak saboh peristiwa Rasulullah, yaitu bak watée neusuet lé Rasulullah dalam saboh teuh lheueh seumayang Nabi, neukheun keu ureuëng nyan, "Pakon neusuet silop droeneuh? Pakon ka silop nyan neusuet?" Maka geukheun lé ureuëng nyan, "Watée kamoe droe, ya Rasulullah, ka neusuet silop, di kamoe pih hana piôh lé nangku." Kukalai dalam na karena nyan tatukri na sejarah nangku. Faqad khala'u ni'alahum fis salati lamma khala'a Rasulullah ni'alahu ai fiha. Anten tamong lam seumayang Rasulullah neusuet silop nangku. Maka di sahabat hana pakai peutamong sipatu lam seumayang nangku. Meunyoe seungkira jeuet peutamong silop lam seumayang, hana neusuet Nabi nangku. Mai tanyoe pakri, Nabi neusuet silop, mungkin tanyoe hana bupu, hana neusuet Nabi lom nangku. Bagaimana nangku? Walamma faragha dalam minas salati qala lahum, "Lima khala'tum ni'alakum?" Lheueh seumayang dan nyang pakon ka buka silop mandum. Qalu lahu, "Lamma ra'ainaka khala'tahuma, khala'nahuma." Kamoe ka meukalon droe Rasulullah neubuka, kamoe pih teubuka cit. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Atani Jibril," bak lôn neujak Jibril sigoe nyoe bahkan neukheun bagi lôn, "Ikhla' na'alaika fa inna fihima najasah," qala, "Fa inna fihima najasah." Qila innahu kana dam adalah qirat. Kemudian bak neupeugah Nabi keupeue neusuet, lalu kemudian neujaweueb lé Rasulullah, "Lôn bak watée lôn tamong seumayang, lôn suet atra nyan pakon? Karena Jibril geujak bak lôn jak peugah, 'Muhammad, ikhla' na'alaika,' nyan silop buka. Pakon? Karena bak dua sipatu gata, dua silop gata na najih." Maka dengan karena nyan, di ureuëng nyoe neupeugét, apa nan, neubuka karena Rasulullah neubuka. Pakon neubuka Nabi? Karena Nabi neubicara oleh Jibril nyang bahwa na hal-hal nyang hanjeuet tamong lam seumayang. Qila innahu kana dam qirat. Na ureuëng kheun peue atra, na ureuëng peugah darah. Darah buah nangku. Kardon, qirat peue darah kutai. Keunan? Apa? Siben. Jangan ada nyang buah nangku. Buah. Ke buah nai? Ya, ya. Wahtajja bihadzal hadis man qala innal ilma bin najasah fi salah la yubtiluha bal yunzi'uha faqat. Meunyoe meunan deungon hadis nyoe kheueh geupeuhujah lé ureuëng nyang kheun, peue kheun, Bahwasanya teupeue deungon najasah dalam seumayang hana jeuet keu bateuk, tetapi adalah tapinah jih. Karena teubuka badan dalam seumayang. Sama dengan ureuëng kheun meunyoe nan teungoh seumayang rhot najih, hana payah. Hana payah kira-kira reuloh pinah najih. Nyoe meunan, nyoe, meunyoe najih thon ku. Phon najih thon ku, pada seumayang rhot najih di jak thon. Kon jeuet geureutok bacut. Man meunyoe ka rhot nyoe najih meutipék jinoe. Tageureutok. In nyang ka ipo keudeh, najih. Ha, nyoe bèk umum that pih nangku. Bèk umum that muphom, aji cak rhot keunoe udép mantong nangku. Karena hideh geusut laju nyoe pih tageureutok mantong. Dan takalon cit mantong nangku. Ya, nyoe payah tapeutanggung, meunurot geutanyoe ureuëng nyang ka taikuti atra-atra Syafi'i, najih nyang tho jeuet geureutok. Hana payah buka ijat. Tapi meunyoe najih nyang lengket, bak teuh lôn han jeuet tageureutok. Ka. Peue lom nyang kira-kira jih, najih nyang rhot kon najih nyan. Nyak cicak deungon taduek, deungon seumayang itoh keunoe. Deungon sendiri, meunyoe rhot ateueh keupiyah, jeuet tacok keupiyah taböh nangku. Tapi na, tapi meunyoe rhot ateueh bahô keunong wak hana pajan. Ka hana deungon tasampôh mantong nangku, karena tasampôh gadoh. Peue atra nyang gadoh, tasampôh peue atra nyang gadoh. Peunan? Iek nyang gadoh, meunyoe iek. Iek nyang gadoh, meunyoe iek cicak tasampôh peue atra nyang gadoh. Iek cicak nyang gadoh nangku. Najih? Najih mantong nangku, karena najih kon iek cicak nangku. Najih kon iek nangku. Ucit najih lam iek. Ya. Najih lam iek iduek. Najih lam ék iduek. Tapi ék ngon iek kon najih nangku. Nyan nangku. Iban nangku. Nyoe, cit ku kalah hanjeuet bak tarikh najih, teuh nyoe kheun najih. Amrun ma'nawiyun kan? Amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Dia ada tapi hana kiban rupa. Dia ada hana kiban rasa. Dia ada hana kiban kira-kira jih laén nangku. Ha, meunyoe nan, nyang na rasa, nyang na rupa, nyang na warna, ék manok. Meunyoe nan ék manok, pakon jih tapeugadôh ék manok? Karena hana mungken gadôh dalam ék manok, meunyoe ék manok gohlom gadôh. Ha, meunyoe nan, ngon peue tem gadôh atra dalam ék manok nangku? Ngon peue gadôh atra lam iek, atra lam darah, atra lam ék manok? Ngon peue tem gadôh? Barang nyang na lam ié nangku. Ya? Hom barang lam ié nangku. Dalam ié nyang jeuet keu suci mencucikan kan na tahirun. Meunyoe nan kon ngon tahirun gadôh najih. Tahirun gadôh ék manok. Mutahirun gadôh. Ya, baru beutôi nangku. Ya, ka fikah dia beuet nangku. Ka nangku. Ha. Meunyoe gadôh najih ngon tahirun teucok tisu tasampôh hana lé cit beureuséh. Tapi nyang ka gadôh nyan pakri. Nyan kon najih. Pakri cit beunda nyang ka teumpat iduek najih. Dan hana tem gleh jih najih, karena nyang tukang peugleh nyoe kon ma'nawiyun, nyang peugleh nyoe tisu. Ha, jadi ié, maka ié nyang suci mencucikan tahirun mutahhirun. Dan seutôt ié nyan pat na, laén bak tujoh macam. Ha, maka kheun ié nyang suci mencucikan tujoh. Ié mon, ié laôt, ié krueng, ié balaka ié. Apabila gohlom jeuet keu mustakmal, gohlom jeuet keu ié najih, dan gohlom ubah satu daripada tiga rasa. Ha, meunyoe nan, gadôh ék manok deungon ié, gadôh najih ngon barang lam ié nangku. Nyoe nan tarah rumoh nangku. Ha, meunyoe na aneuk miet nyang tari that rumoh, sidroe tinggai rumoh tanyoe nangku. Jujur dan tari that nangku. Asai ka keunong kuta beuôt, teudawa meukilat aleue nangku. Jeuet jak tanyong nangku. Han jeuet jih. Teudawa tanyoe peue atra nyang takheun, gét that. Peue atra nyang gét, hana kuta. Najih? Bisa jadi basah nangku ngon pèe sampôh nangku. Ha, ya, hati-hati nangku. Kan bèk tapakèk aneuk miet nangku. Até ka tapakèk aneuk miet, tapeurunoe ilèe, karena jih tukang jaga nyan. Na meucéh inan, adak lam meuseujid, lam meulasah, kan ureueng jaga meulasah. Pak Teungku Bileue harôh na. Harôh na ileumèe nyan nangku. Meunyoe Pak Teungku Bileue hana ileumèe nyan, han suci aleue nangku. Cuma gleh. Keusimpulan, najis amrun ma'nawiyun. Nyang ék jipeugadôh najih lé amrun ma'nawiyun. Amrun ma'nawiyun itulah mutahhirun dalam ié. Sedangkan ié itu tahirun. Tahirun menghilangkan in, mutahhirun menghilangkan adalah najis nyang na dalam in. Terkecuali keunong tanoh bak aki nangku, pakri? Ngon tisu jeuet sampôh. Pakon? Karena tanoh hisi, tisu hisi. Lam tanoh hana sampôh na, hana peureulèe ie mutahirun. Cèt. Biasa sini kan? Ya. Ha, kemudian kembali u luwa. Dan yang kedua, wa naza'u khawatimahum lamma naza'a alaihi salatu wassalam khatimahu. Dan juga kali yang kedua, ureuëng nyoe adalah para sahabat juga mencabut lé mereka itu akan segala cincin mereka itu. Dalam hadis Bukhari dipeugah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah punya cincin daripada méuh. Kemudian fanabadhahu di dalam nangku. Wa qala la al La albastuhu abadan, fanabadzan nasu khawatimahum. Rasulullah na cien tineuk, min dahab. Bèk nan cok hadis niku. Na khatim min dahab, ukeue na kheun lé niku. Rasulullah na cien méuh, meunyoe tanyoe pulang di mana? Ha, cit. Tapi na ujong hadis pakri. Alèh nyan fanabadhahu. Ha, ya, neuboh teuma nangku. Nyoe gohlom treun, haleue, hareuem, hareuem méuh nangku. Pakai méuh. Ban peugah Muhammad bèk tapakai lé méuh. Cok neuboh. Ha. Apabila Rasulullah ka neuboh barang tersebut, maka lé sahabat-sahabat nyang laén pakri teuma nangku. Wa qala la albastuhu abadan. Nyoe beurangkajan hana lôn pakai lé. Fanabadzan nasu khawatimahum. Alèh nyan, mandum manusia geuboh cien-cien geuh. Kemudian inilah awai-awai pakai méuh gohlom na huköm hareuem, kemudian teuka huköm hareuem ateueh ureuëng agam, beuh. Nyan bak ureuëng agam hareuem pakai méuh. Soe sa? Soe sa méuh cit nangku, cuma krat jih beda. Krat jih 18. Jadi sama dengan jih hanjeuet takheun lôn pakai soe sa méuh cit nangku. Peunan? Meuubah nama lagèe beuna meuubah dakwah ngon ceuramah. Meunyoe nyan ureuëng peugah adak ceuramah, pih asoe meukrak geupeugah kan. Ha, kon nyan keuh, nyan meunan sagai nangku. Tapareksa ilèe karena adalah suasa itu hana tambang. Untuk leubeh kepastian cit tanyong bak tukang méuh. Na nyang berasal daripada suasa? Apa juga suasa? Suasa itu adalah mah kerat yang paling rendah. Ada kala 18, ada kala 16. Nyan keuh nilai jih ubit. Ha. Kemudian apabila cincin tersebut, wa hasara Abu Bakar wa Umar radhiyallahu an ta'ala anhuma ar-rukbataihima fi qissati julusihim alal bi'ri, ala bi'ri kama fa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadza yuqtalu wa kadza yaqtulu ba'duhum ba'dan min syiddatil izdiham alal halaq indama ra'auhu sallallahu alaihi wasallam khalaqa ra'sahu wa halla min umratihi fi qissatil Hudaibiyah. Dan adalah juga para sahabat, yaitu wa hasara Abu Bakar wa Umar radhiyallahu an rukbataihima fi qissati julusihim alil bi'ri. Juga adalah Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala adalah bandua-dua beliau hasara Abu Bakar, hasara Umar, ar-rukbataihima fi qissati julusihim alan nari. Bak watèe neuduek ateueh saboh teumpat adalah Rasulullah watèe neuduek neusilak bacut, ureuëng nyoe juga neusilak bacut. Nyoe kira-kira sahabat deungon Rasulullah nangku. Tapi na meujan-jan beu geutanyoe beuhati-hati beuok nangku. Umpama Abu di Kuta. Abu kon dari muda neukon meunan pakaian nangku kan. Ingat lôn tuan Abu teungoh neubeuet-beuet neujak u Bulan Jurong keudeh. Bak keuluwarga lôn tuan. Ka lagèe nyan Abu. Ha, geutanyoe ban phon tajak u Kuta Krueng, takalon Abu dah, hinan deupon taridak-ridak, taseupôt-seupôt droe dah kan. Droe gampông na lé keupiah teungoh nangku. Pakon lôn seutôt u Kuta nyoe boleh heu nangku. Ha, bèk awai that seutôt takoh émé nangku. Ha, na nyang meunan kan? Ha, lagèe nyan, le lah hal nyang lagèe nyan. Karena kamoe lé teukun lé watèe almarhum Abu Lôn Teukun, bahasa droeneuh nyan, cara jak droeneuh nyan na geutiru lé sidroe murid nyang kira-kira beulagèe bahasa Abu, lagèe jak Abu nangku. Tapi hai dang nangku, rhot keupeue lam kawan nangku. Ha. Teuma di sahabat nyoe kon meunan, Teungku. Nabi neusilak keu, sahabat Abu Bakar, sahabat silak cit, Teungku. Karena ureueng nyoe teupeungaruh. Itanyoe kira-kira peue makna jih? Walaupun kon kira-kira beusama that, tapi barang nyang neupeugét lé beliau, tapeugét tanyoe. Ha, taikuti. Ha, cara nyang tergantung, Teungku. Cara tergantung, Teungku. Jadi, kemudian di Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar lagèe nyoe neupeugét, dan kemudian Nabi ka neupeugét lagèe nyan. Saboh. Wa kadza yaqtulu ba'duhum ba'dan min syiddatil izdiham. Min syiddatil izdihami alal halal indama. Dan demikian pula juga terjadilah yaqtulu ba'duhum ba'dan, seakan-akan hampir meuseunoh-seunoh, rab takheun meupoh-poh antara satu dengan lain, tapi kon membunuh antara sahabat dengan sahabat. Pakri cit adalah antara ladôm dengan ladôm ka meuseunoh-seunoh. Ngon-ngon geuh, pajan geuh meuseunoh-seunoh kira-kira meusak-sak. Min syiddatil izdiham, rab-rab meupoh-poh karena hana ruweueng lé. Pajan, peue atra buet, alal halal. Ateueh kruet ôk, indama ra'au, bak watèe mereka itu sahabat geukalon, sallallahu alaihi wasallam, yahluqu ra'sah. Nabi ka neukruet ôk, nyang laén rab hana teumeukrut, Teungku. Wa halla min umrati fi, dan Rasulullah neupeugét tahallul dalam umrah beliau. Kruet ôk, jeuet keu tahallul, bunoe neuyue kruet meusidroe hana soe kruet, ban neubeudôh Rasulullah neukruet ôk, sama dengan jih Rasulullah juga neukruet ôk, ureueng laén barô jeuet, ureueng laén. Nyan bak watèe Rasulullah teubiet jak kruet ôk, sahabat mandum umrah, Teungku. Sahabat mandum ihram. Neubeudôh Rasulullah neukheun sahabat, jak keunoe sigoe neukruet ôk lôn. Sawai kruet ôk Rasulullah ngon droe geuh. Sawai kruet ôk Nabi ngon ureueng kruet, sawai kruet. Nyan hukôm, Teungku. Geutanyoe dalam tahallul ka abéh, tawaf ka selesai, sa'i ka selesai. Ôk gohlom, na ureueng laén kruet ôk lôn sa ilèe, Teungku. Eh, jeuet? Jeuet, Teungku. Oi, lôn kalau kukruet droe han jeuet, kruet yue, Teungku. Tapi dengan catatan bèk lé na putaran tawaf, sa'i nyang gohlom selesai, beuka selesai, Teungku. Hana musti beutakruet ôk droe dilèe, barô jeuet takruet ôk ngon. Gak geutanyoe ka abéh masa ka jeuet kruet ôk, karena tahallul ka watèe jih, adak hana takruet droe dilèe pih jeuet kruet droe laén. Nyoe para sahabat meusidroe gohlom takruet. Nabi tukang kruet phôn. Soe kruet ôk Nabi? Sahabat nyan ureueng umrah cit meunan, Teungku. Ha, nyan bukti. Dan kemudian Rasulullah adalah wa halla, melakukan adalah tahallul daripada umrahnya Nabi, pada kejadiannya fi qissatil Hudaibiyah. Jadi, dalam sebuah peristiwa yang Rasulullah berangkat melakukan umrah dari Madinah menuju Makkah, Rasulullah adalah terhenti piôh di sebuah tempat yang diberi nama dengan tempat Hudaibiyah. Wa kanu yabhasunal bahsal azim an hai'ati julusihi wa naumihi wa kaifiyati aklihi wa ghairi dzalik liyaqtadu bihi. Dan kemudian adalah wa kanu yahussunal bahsa, dan adalah para sahabat semua yahussunal bahsal azim, ureueng nyang sangat ingin mengetahui dengan adalah pengetahuan yang kira-kira akan bacut. Yahussunal bahsal azim, sangat ingin meneliti kerja Nabi. Kiban neuéh Nabi, kiban neujak Nabi, kiban pajoh khauri Nabi. Inilah makna jih yahussunal bahsal azim. Pane geupeugét penyelidikan dan pemeriksaan yang paling mendetil an hai'ati julusi. Yang pertama, Rasulullah teuh duek kiban, keuneuk seutôt. Wa naumihi, nyang keudua, Nabi teuh neuéh kiban. Nyoe bèk pike nyoe, Teungku. Bèk pike bak ruweueng Nabi Rasulullah teuh, neujak buka pintoe, jak kalon. Kon, Teungku, bèk meunan leumah teuh, Teungku. Tapi para sahabat nyang tanyong, "Ya Ummil Mukminin, kiban Rasulullah neupajoh bu?" Neupeugah, "Rasulullah neupajoh bu lhèe aneuk neuh jaroe." Aneuk nyan tanyong, "Rasulullah teuh neuéh kiban?" "Meunoe jaroe neuh." Sama dengan kon jak jingeuk kiban Nabi éh lam kama, Teungku. Bèk trok bini jak jingeuk, han trok kiban buet bu, Teungku. Ha, bèk trok keunoe, Teungku. Ha, tatanyong bak Umi, Abu teuh biasa neuéh peue peugah lé na wirid. Wirid lé keunoe, peue atra kheun. Ha, tatanyong keudeh, Teungku. Ha, demikian pula nyang menyangkut di sinoe adalah neutanyong sangat that geupeuduli teuntang hai duek baginda Nabi, naumihi, tidur baginda Nabi, kaifiyati aklihi, cara Rasulullah makheun, wa ghairi dzalik. Mandum geupeuriksa. Keupeue geupeuriksa? Liyaqtadu bihi, supaya geuneuk ikuti. Artinya, tiep barang nyang neupeubuet lé Nabi, itulah memang lagée nyan sunat. Pajoh bu jeuet, meunan cara pajoh bu sunat. Éh jeuet, meunan cara éh sunat. Sama dengan di geutanyoe teuneuk éh kiban taéh. Di geutanyoe teuneuk éh ho keue, ata teuneuk pajoh bu kiban taduek nangku, dan kiban tapeugét makanan. Ha, kemudian hana tapeugét penyelidikan pada masa Rasulullah karena hana takalon mantong dalam sirah makheun Rasulullah, dalam sirah adalah duek Rasulullah. Apabila ka tapelajari, ék tapeubuet, tapeubuet, han ék tapeubuet, kira-kira ka tateupeue mantong meunan Nabi pajoh bu. Geutanyoe takalon kon han ék tapeubuet, gohlom biasa. Karena pajoh bu pulang ka masa teulat pajoh, hana mungken tacok lé aneuk jaroe. Kan? Dan Rasulullah neuduek ka ateueh, neupeudong teuôt kan? Peudong teuôt siblah meupicet nyoe keunoe nyoe. Keupeue peudong picet nyoe? Nyak ni bék le that tamong makanan. Geutanyoe ka jauh-jauh hari ka tapeukeunoe awai kan nangko. Ha, hai dah sudah nangko. Ha, nyoe ka keu lé huköm, ka keu lé huköm bicara bunoe, ka huköm kira-kira tabaca sirah hidup baginda Nabi. Nah, kira-kira pajoh bu hana meukarat, geutanyoe ramah ramé-ramé dan le-le, dan kemudian taduek dengan secara mangat, nyak bék kira-kira terbatas halat makanan. Wa qala lahum alaihi salatu wassalam lamma aradut tabattula wal inqita'a lil idat lailan wa nahara, amma ana fa akulu wa anamu wa atazawwaju wa atazawwaju. Ya. Nyoe ka jih nangku inoe. Putra tulisan lom nangku inoe. Wa atazawwajun nisaa, nisa ma nangku. Oh ya, beutôi nangku. Inoe mim nangku. Au kalaman yuqarribu min, yaqrubu min hadza, faman raghiba an sunnati falaisa minni, wa fanzur kaifa. Faman raghiba anni falaisa, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Fanzur kaifa raddahum bi fi'lihi alladzi lam, lagée meulingkeue sang lagée nangku. Ada lé falaisa minni, peue atra nangku. Kabeh nangku nyoe. Beutôi kabeh nangku. Kemudian, wa qala lahum alaihi salatu wassalam, lamma aradu tabattula wal inqita'a lil ibadah lailan wa nahara. Dan kemudian baginda Nabi neukheun kepada sahabat alaihi salatu wassalam, bak watée neukalon lé Rasulullah akan para sahabat nyan, peue neukalon, litabattula wal inqita'a lil ibadat lailan wa nahara. Bak neukalon sikap-sikap ureuëng nyoe, nyoe ka keuneuk keubah mandum, buet bék lé, sapeue bék lé, pakri cit uroe malam pike tamong lam meuseujid wirid mantong. Bak neukalon geulagat meunan kana bak para sahabat lé Rasulullah neukheun, peue neukheun, amma ana fa akulu. Bék pakat na pajoh bu nangku. Lôn pajoh bu kheun Nabi. Dan kemudian adalah wa ana, lôn pajoh bu. Kemudian wa anamu, teungeut pih na nangku. Makna fa akulu lôn na makheun peue atra nangku. Teubiet suboh tamong lam meuseujid, ileueb mata uroe, wow. Peue na i rumoh hana kureueng i rumoh hom. Hanjeuet nangku. Tapi bak neupeugah Nabi, lôn akulu sama dengan na watée untuk beuna beulanja i rumoh nangku. Na watée untuk tacari. Itu makna, wa anamu, dan bék kira-kira mugrib sampai suboh meusiah hana teungeut. Nabi ka meunan peugah nangku. Lôn na teungeut. Kemudian, wa tazawwaju, lôn juga adalah kira-kira na lôn keuluwarga deungon ureuëng inong. Au kalaman yuqarribu min hadza. Atau kon kalimat atazawwajun nisa, na semacam tu kata-kata nyang seubizin makna deungon nyan. Nyoe hinoe khilaf riwayat kheun. Apakah baginda Nabi neukheun, "Akulu, anamu, atazawwajun nisa"? Atau na ureuëng peugah ka meunan pakri cit, na neupeugah Nabi, peue neukheun, na bahasa laén nyang neupakai lé Rasulullah nyang makna jih sama dengan atazawwajun nisaa. Peue kalimat laén, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Itu kalimat laén. Meunyoe meunan, meunyoe ureuëng droeneuh kira-kira raghiba an sunnati, hana neukalon peue atra nyang meunan bak lôn, lôn na tuéh, droeneuh beu éh, lôn na makheun, droeneuh hana mita bacut ngon matan, lôn na meukeuluwarga, droeneuh beu, nyan tanda droeneuh laisa minni. Meunyoe meunan adalah persiapan para sahabat ingin menghilangkan semuanya, takarub langsung dengan Allah Taala, gadôh. Pakon keu jak meunan? Karena ka Nabi sampaikan lé Rasulullah, droeneuh nyoe adalah lagée nyoe sikap dan droeneuh nyoe lagée nyoe neupeubuet. Kesimpulan daripada penyampaian dan kajian geutanyoe yang bahwa Rasul punya sifat amanah, dan kemudian makna sifat amanah tidak pernah terjadi buet yang pelanggaran. Jangankan pelanggaran yang sifatnya makruhun, tetapi sifat pelanggaran yang kira-kira jih haramon, makruhun pun Nabi hana pernah neulakukan. Pakon? Karena meunyoe na neulakukan lé Nabi buet nyang larang, baik larang jazim, baik larang nyang hana jazim, kesimpulan geutanyoe juga memang geuajak atau jeuet keureuja barang tersebut. Pakon? Karena adalah syariat neupeutreun melalui lidah Rasul dan geutanyoe neuikuti Rasul. Meunyoe meunan, pakri cit, yakinlah yang bahwa bak Nabi hana teujadi barang nyang teularang, dan bahkan meunyoe bak saboh ibarat, meubarang mubah hana bak Nabi. Hana mubah, hana mubah di dalam fi'lan, kon hana mubah di dalam putra barang nyan asli. Makheun itulah saboh barang nyang huköm jih mubah. Teutapi makheun Nabi kon dalam kategori mubah. Pakon? Karena makheun Nabi neupeurunoe meunoe cara pajoh bu. Maka ka jeuet keu huköm jih kon lé mubah. Kesimpulan yang kedua, pekerjaan Nabi nyang lakukan pekerjaan mubah, pekerjaan itu mubah, tetapi adalah Nabi kerja itu hana jeuet lé takheun mubah. Pakon? Karena untuk taklim lil ummah.